La Secretaría de Salud Guerrero se ha colocado a la vanguardia nacional de la prevención y promoción del uso de condón y la píldora del día siguiente con su campaña en radio y televisión, como lo destacaron los periódicos de circulación nacional Universal y Reforma. El Universal fue más allá al resaltar con un video en su versión online en el que afirma que el estado de Guerrero cuenta con dos superhéroes que tienen la intención de promover el uso del condón y la píldora del día siguiente. En tanto, en Reforma, en la sección Estados aparece la información ilustrada con fotogramas de los spots de televisión que lanzó la Coordinación de Comunicación Social de la Secretaría de Salud Guerrero con el título Crea Guerrero Ciudad Deseo y desglosa los audios de los materiales ilustrados con dos personajes creados en cómic para promover el uso del condón y la píldora del día siguiente. El secretario de Salud del Estado, Lázaro Mazón Alonso, ha insistido en que la medicina preventiva es mucho más barata y más efectiva que la curativa. La medicina preventiva es más barata y es más efectiva que la medicina curativa, lo que se ha llevado a estrategias de comunicación social. La campaña de la Secretaría de Salud Guerrero coloca a la entidad a la vanguardia en la prevención y promoción del uso del condón y la píldora del día siguiente para prevenir embarazos no deseados y enfermedades de transmisión sexual, que ha tenido tan fuerte impacto con resonancia en medios de comunicación como el Universal y Reforma, por citar solo dos ejemplos. Una noche de fin de semana en Ciudad Deseo. Entonces, ¿qué, Gaby? ¿Se va a hacer la fiesta? Pues sí, ¿no? ¿Traes globos? No, la neta no traigo. No, así no, ¿eh? Chin, ¿y ahora cómo le hacemos? Déjenmelo todo a mí. ¡Super condón! Sí, si quieren iniciar la fiesta y además evitar enfermedades y embarazos no deseados, usen condón. Uno para ti. Gracias, Super condón. Recuerden que sin globos no hay fiesta. Una mañana después de una noche de fiesta en Ciudad Deseo. ¿Qué te pasa, Gaby? ¿No te gustó? No es eso. Es que tengo miedo. ¿Y si quedé embarazada? No pienses eso. Usamos condón. Sí, pero se rompió. Ahora déjenmelo todo a mí. ¡Super píldora! Para estos imprevistos utilicen la píldora del día siguiente y así se disminuye la posibilidad de un embarazo no deseado. Gracias, Super píldora. Recuerden, no es un método anticonceptivo. Solo úsela en casos de emergencia.